Sa Procura de Tàtari at apertu un'inchiesta pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente mortale capitadu eris note in sa provinciale conca a Ìtiri. Sa vìtima est Luigi Pala, barantatres annos, investiu dae una màchina a ora de sas deghe de sero, a pustis faladu dae sa màchina in panne. Dae sos primos acertamentos, fatos dae sos carabineris de Tàtari, diat pàrrere chi s'òmine apat firmadu sa màchina fortzis pro unu problema mecànicu. Una borta faladu, at chircadu de rucrare su caminu, ma in cussu mamentu est arribbadu un'àteru mezu e s'autista, chi non bi l'at bidu in tempus fortzis ca fit tropu iscuru, l'at investiu. S'òmine s'est firmadu deretu e at dadu s'allarme. A su locu de s'incidente sunt suprios su chentedecheoto, sos pompieris e sos carabineris, ma pro Luigi Pala no b'at àpiu nudda ite fàghere. Sa Procura at dispostu su secuestru de su carasu de sa vìtima pro fàghere sa notomia e peri de su mezu. A pustis de unu mese torran a cumintzare sos traballos de s'Aula in Cussizu regionale. In s'òrdine de traballos pro sa die duas propostas de leze in matèria de traballu, sa prima presentada dae sas fortzas polìticas de su Campu Largu supra securesa e cuntrastu a sos cuntratos pirata in sos apaltos, sa sicunda, testu ùnicu bipartisan, a tutela de sa lìbera professione e gherra a s'evasione fiscale. In àula, a pustis de su ricursu presentadu dae su Guvernu, fintzas sas modìficas a sa leze regionale pro s'atuatzione de su cumpartu ùnicu, presentadas dae su cussizeri Dem e presidente de sa Commissione Autonomia, Salvatore Corrias. Ma s'isetat mescamente sa variatzione de bilànciu, chi balet prus de setichentos milliones de euro. Giuseppe Meloni, assessore a sa programmatzione e vicepresidente de sa Giunta, at nau chi s'aprovatzione de sa manovra in Giunta est prevìdia pro sa chida de su binti, pro pòdere andare in Cussizu dae maju. In s'ìnteri in su dibàtidu polìticu si faeddat mescamente de sanidade. Eris in sa sesta commissione ant afrontadu sa crisi de sos prontos sucursu chin sas auditziones de sos primàrios e de sos diretores generales de Asl, Areus e aziendas ospedalieras. A pònnere in pistichinzu est mescamente sa mancàntzia de personale, una situatzione destinada a pejorare dae làmpadas, cando an a iscadire sos cuntratos de sos dutores a getone. Sa timoria est chi an a èssere meda sos prontos sucursu chi an a tancare. Ma su sistema de emergèntzia-urgèntzia est in pelea pro àteras chistiones puru, comente an sutalineadu sos dutores intervènnios in auditzione. Mancàntzia de postos letu e mancàntzia de dutores de base in su territòriu. Difatis, de sos battoschentosetantamiza chi sun andados a su prontu sucursu in su duamiza e bintichimbe, su bonu sun còdighes biancos e birdes. Pro isòrbere sa chistione, sa Giunta regionale, in sa sètia de oje, at aprovadu su pianu regionale pro sa gestione de sos prontu sucursu tropu prenos. Intre sos provedimentos, fintzas s'assignatzione de sos postos de terapia intensiva pediàtrica, un'àteru passu pro su cumprimentu de su repartu in s'Arnas Brotzu. Mancari apant detzisu de firmare sos atacos e de aperrer torra s'astrintorju de Hormuz, su pistichinzu pro sa situatzione energètica no abrandat. Pesat su rincaru de su petròliu, chin benzina e gasòliu a sos artos chelos a dispetu de sas acises mutzadas, e de su cherosene, su carburante pro sos aèreos, chi de cando est cumintzada sa gherra in Mèdiu Oriente est aumentadu de su novantatres pro chentu. Su problema però no est petzi su prètziu, b'est fintzas sa disponibilidade. E pro cussu si timet chi custa situatzione podat pertocare su tràficu aèreu in sos meses imbenientes, chin tarifas in aumentu e cunsichèntzias pro su turismu, una de sas rènditas printzipales de s'Itàlia. Una timoria cuncreta pro sa Sardigna puru, mescamente pessende a s'istiu chi paret cumintzende bene. Pro como problemas non bi nd'at in sos aeroportos de Su Masu, Terranova e S'Alighera, ube sos aprovigionamentos sichin chin regularidade. E non b'at problemas mancu pro sa continuidade territoriale. Sos bolos sun garantidos dae s'òbrigu de servìtziu pùblicu e non si podent firmare, mentres sas tarifas abarrant blocadas dae su Ministeru pro sos duos annos imbenientes. Ma si sa gherra diat durare galu pro unu mese, sos cullegamentos aèreos diant a pòdere minimare dae tres unu a livellu globale. S'assessore regionale a su turismu, Francu Cuccureddu, faeddat de disacatu pro su sistema de sa mobilidade e pro su turismu e pedit a su guvernu de garantire sas riservas mescamente pro sas ìsulas. Nùgoro diventat unu laboratòriu apertu contra a sa povertade educativa. L'ant presentadu oje NuFactory, unu progetu ambissiosu finantziadu dae sa Presidèntzia de su Cussìgiu de sos Ministros pro mèdiu de su bandu Educare in Comune. S'initziativa punnat a torrare sa tzitade a sos tzitadinos prus zòvanos, mudende sos locos de sa cultura in ispàtzios ativos de produtzione e relatzione. Su percursu est partidu in duas fases, Aspettando NuFactory pro sos pitzinnos dae ses a doich'annos e su NuFactory Festival, su disafiu creativu dedicadu a sos pitzinnos dae sos trèichi a sos bintichimb'annos. Non sos sòlitos laboratòrios ma una fràbica de su fàghere chi at a interessare iscolas, assòtzios e grupos informales in unu percursu chi at a acabare in unu grandu eventu finale de duas dies. Su mètodu est cussu de imparare faghende, pro more de una rete de partner de primore chi biet paris Comune, ISRE, sas cooperativas Lariso e Alternatura e àteros territoriales puru. Su progetu non si che ismènticat sas famìllias, chi ant partecipadu fintzas a sa progetatzione de una prataforma digitale. Ma sos protagonistas sunt sos pitzinnos. Ant a dèpere produire film curtzos, podcast, mùsica originale, format pro web TV pro contare un'àtera Nùgoro. In su caminu intre Casteddu Sardu e Sèdini, in su capu 'e susu de Sardigna, sunt cumintzados sos traballos pro pònnere in securesa e valorizare s'àrea de sa Roca de s'Elefante, unu de sos locos prus connotos e bisitados de custu territòriu. Su cantieri interessat su tretu de s'istatale chentutrintabàtoro, ube ant a modificare su percursu ca s'acatat tropu serente a su monumentu. S'interventu at duos obietivos, mezorare sa securesa de su tràficu e amparare sa roca dae s'impatu de sos mezos. Sun fravicande una rotatòria chi at a cullegare s'istatale a sa provinciale novanta, bocande-che sa rucrada a rasu chi b'est como. Sos traballos che diant dèpere acabare printzipiande s'istiu. At a èssere un'interventu importante chi ponet paris esigèntzias istruturales e tutela de su patrimòniu paesagìsticu. Sa Roca de s'Elefante, difatis, biet arribande turistas totu s'annu pro l'ammirare.